Tolbol bol te lhakao lhatun lhapul lhadou. Lhamul lhajing lhalam lhala phala olha hello ka in kum alhung tai. Tolbol bol te lhakao lhatun lhapul lhadou. Lhamul lhajing lhalam lhala phala olha hello ka in kum alhung tai. Kum o kihei kihei, khang o kikhel kikhel. Kum o kihei kihei, khang o kikhel kikhel. Malai pu le pa te khanglai hung hung kin hen. Somnu sompa lai lengin, siki bel dong ka bel kibanin. Chon jouvin kiche hen lang. Ki oi, ki oi hen, ki oi, ki oi hen, kilam, kilam le kati e. Khotu dunga silte umbo, umbo. Innoi dunga vocha koi, koi. Sola akhong e kikili. Khang, khang a hame, khang, khang. Kho chu phat ding a. Khova ding ko na hi tai, simbu hi a ha me tu tu tu. Khova ding ko na hi tai, simbu hi a ha me tu tu tu. Kitho a tho in, sonu kitho a tho in. Lompi kem da ei na nga o ka som. Lompi kem da ei na nga o ka som. chan lou. Na tong suk in nge, gam mang thong in. Na chun nu maya, na pa. Hiche kila lo din lang. Mai dan bole de de, au ki tu tu na. Chen tu ngai je na. Na ngaina chun nu jong kap kap in te tu hi. Ka tong suk in nge, sin Kei birthday hon bol doh. Ka janau le ka ngailut nau salam kahin pe cheh uve. Tunia hiche kin gona hung lamkai ding keima kahi in, chule Nu Chochong ahi in. Chule hiche kin a kin thempu a in panpeh diu Pastor Lunjanung Khongsai, Centre Church Chassad, Pastor Pu Lungset tan in dindoh piu le kipa inte. Chule hiche kin gona kisonpi Pi Pui, Pu Hegin Kipgen, President KSO Ukhrul, lungset tah in dindoh piu le kipa inte. Kineppi Pi Pui, Pu Lunmethang Khongsai, Mongkot Chepu Litan Haosapu, lungset tah in dindoh piu le kipa inte. Lungngapna Pu L Anthony Touthang, LMA neipa. Tuni nikho kin a dinga deisah a kikou choteng se ahi in, tuin kin neipa Pu Thangkhosei khatvei in dindoh piu le kipa inte. Hung din den o, he Pu Sei lai langa. Chule Pu Thangkhosei in kum 60 alhinna kin a nei ahi toh kilhonin, nu le pa te ho kum 60 chunglam ho jouse lungset tah in khatvei in dindoh piu le chun phante. Kum 60 chunglam ho, nakhut hin dom soh kei uvin lang, salam kibol. Chulanga khatvei hung dindoh piu Pu. Meiteilondasu haige, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯣ ꯁꯣꯝ stage ꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥ ꯊꯥꯡꯈꯣꯁꯩꯒꯤ 60ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯃꯔꯛ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ Aban, hin tolto dingin Nu Chochong phat kahin pe. Amasapena lai nasa Pu Steven, Baptist Youth Department, Central Church, Chassad, amaho phat piu hitin, hiche lasa hung kichai le taona inei pi diuvin, Pa Seikholen Haokip, Men Department Chairman pun jong kiginna inei piu le phante. Kapa Thangsei, ama damsel a kum 60 lhinna eipui galkai maicham ahin, chule Pakai khonunga nampi a dinga thil phachom tah lekhabu giltah ho, chihna themna nahin peh a nahin jihdoh sah a, tunia thilsoh nikho phat pha neipeh jing avel in min kasang kathangvah nahi. Hingjing Pathen, hichea hung kimangcha ding vaihom teni ahin, chule jamtah guest ho ahin, Pu Pastor nalhacha pu ahin, chule ahung kikhom mipi ho abonchauva nangman khatcha neipe uva, eisuboi thei diu gol le dai a kon henlang thil chom chom a kona neichom khen uva, kakipat uva pasa kachai kah sumse uva khatcha neikilhonpi jo diuvin Jesu Christa min kahung tao nahi. Seina la ngaitah in sahpiu BYD hin, chule phat patna taona neipeu Pa Seikholet chunga kipa thu kiphongin, abanchal kit u hitin. Tuin kin neipa phat peu hite, tuni nikhoa kin neipa Pa Thangkhosei ama phat kapen e. Tin, kum 60 damsel cha a eihin chinga, tunia hinkho seicha kingu khosung mite ho, chule pama gin le son ho, angailu ho jouse eihin von khom uva, hiche lai muna tuni hi kei dinga kalou ni, kathang ni ahin, hichea hung dinga kahin minphut ho jouse kikimchet lou maithei ahi. Ahin kikim ta hih jong, ahung ho jouse nachung cheh uva thi chan geiya dingin kiteina kanei e ti chu kahin phondoh ahi e. Sorkar te het dinga jong ahen khat ahitan, hichun kithopina, lhasum san, old age pension ti ho jong abol uve. Kagel a ahile, kum 60 kiti hi nilhah lam pung makhai pung thum don tabang kagel in, kalungsunga hin phat mantam da, damlai hinkho, chule chate numei ho hinkho ti ho tabang ho hi thil tampi hi pohnatna kanei. Tunia hi keima kum 60 lhinna sunga Pathen in eina lungsetna ho chu kaseidoh nomin, hiche 60 kinpa imanna diu maicham dun masanga, hiche thempu pan kin ahin lah masanga kaseidoh nom chu, tunia imaicham luina diu kong ho, kong phal kiti ho, ipi ho hi ken kajil a kabol thei jong ahipon, Pathen in kum 60 damsel cha a eichin sunga hin, ama in eihil, ama a kona kahet chu, eihil louva kahet chu, keima bol theina hi, sum neo, kong phal sui, maicham kong, ahilouva le pahcha tunna sem ti ho tabang hi, machine mangcha louva, kakhut a kasem a hichea hi, khat le ni koma kache jija, sum le pai kathum a, chate ho, inchen louchen, kivahna kana nei ahi. Hijeh chun, hitobang, eihil, eipe, Pau Pathen kahin thangvah nahi e. 60 kalhin sung hin, Pathen lungset in, hapta ni, hapta khat, ahilou le, hospital, gajot, ti ho, hinkho chu kiti ho, taona o kija jing ti ho hi, tuni chan hin kanei pon, hijeh in ama kathangvah nahi e. Hiche sunga hin, kathil het, kathil to khat ni aseidoh. 91 in kahe in, ani khuchet, apung chet vang kahe tapon, akihahsa behseh ahile, olbol a kache le. Hiche nikho chun, pui le go ahung kithu in, ni asa kit in, ni sam kiti le go chu, kahol hal chu amit in, kalung ahang in, gamhoi se, gamjang se ti hi, gamjang a chun kahang in ka-ong in. Midang ten nei hijongle, eimite ho dinga chu, noimangte min ho hi, gamhoi se, gamjang se ti ho, noimangte min ahi. Hiche chun, kanung lang hi jasesu tabang, kamalanga thingphung ho hi, huinung tabang in hiti hin akihot. Kimu thei le chun, gal nunga tua aho hi deu te ma mei thei. Kanung lang ja hi u tabang amin, kaga kinung hei le, lhagui lam khat bep khan hin, eina lam tin. Spain camp, thang lam koi. Kajet lam hi kasuna le, kapal kha ding phat chun, kei jong, kakichat jeh chun, lampam langa hin kape ding kache le, kache ding jeh chun, alhagui chu achal in. Kanung chal le, ahung nung chal kit. Hiche phat in kei jong, chomkhat pi hi velou a kasuk ti le. Hiche lhagui chu amang in, aman phat chu kahung in. Hichu thil kidang katoh khat ahi. Anina a chun, hui hattah gin khat katoh. Spain ground mama. Natong dinga kache. Agin jong hi katho thim thei pon. Vit vit ti tabang khat hi. Agin khat hi kaja. Kaman la koimacha umlou. Hiche phat chun, akim dung chu kavet le, bongte, bongching hon mama bol um, abol ding um kati jong le hikit lou. Kavet vet le Spain len tur apam lamkai a khun, hui lom khat hi, lamlen til khat hi, hiti ahung nung. Hiche hui hung nan, anunna chu, hampa ho chu, thing kilih den tabang hon, amat, agin chu kaja. Kei jong, lentur lai a hung kading den. Hiche hui chu. Kache ti vel. Agin dungjui chu hiche chang phei nung nung ni. Lentur lai kona akiche a, lenlhah kon langa khu Spain hon chopna ding khat alai tong u khat um mai. Hiche lai mun a chu hampa ki ei. Hilai tatu ahin pha u chun kading den ta, kadin den kinei chai ta. Tuin aum tapon, Khaimin nu, U Hempau loinu chule, atunu Mary chu, amani lou langa kona, amani jong chun aja. Kani ni uva kaja, kakikah uva, hiche hui ding kiche. Hichun kavet le, akom laiya, anem laiya, hampa ho jong chu, thinga kitang abang. Pani ken jong. Ewa va, tua hui ding chu neiya lou ham. Aman, iti bang mo se, hoilang hui hiya chuti gin ham. Hiche thil kidang katoh anina, hiche chu ahi e. Hichu ahin, tunia, ibol lona pipen tau hi, kum 60 sunga hin, Pathen in eilungset in, keima in tua kangaichat pipen hi, kum 60 ma kin manna a kangaichat pipen hi, kei dinga chu eimati a chu dam thei ahi. Pathen in eipeh lah a, aphapen khat, phapen khat na kakigel chu, mi ochatna hi kanei. Mi ochatna kanei poi. Akidam phot phot la ti chu kei ngaichat ahi. Hia chun min salei gilpi damna he ti jong la, khache tu jong la kadon don jing. Ka ne jou jou le man thina kha damna e ti na le ka thi kha ve ti. Dam ding ka ngaichat. Akidam phot phot na la chun, go kitho jong le nom ahi. Nisa kitho jong le nom ahi. Mi la ai le jong le nom ahi. Ani ne jong le tu. Ti chun. Tunia kum 60. 1958 jingkah a, Pathen jingkah peng kahi in. Tuni hi Pathen jingkah mama phat iman u ahi in. Hiche kinpi pen hi ken 60 pa hi kana gelkhoh poi. Kana boipi chu Paohet Jaobu lekhabu pa ahi. Ahin, kalungsung ahin. Kakigel gonsetna men ding kati jong ahipoi. Bol in kiti tabang khat hin. Kana tohna kon 60 men ding nikho hi kahin geldoh. Kachanu Chonghoi a kasei le ama calendar ahin vet le, hepa Pathen ni ahi. Pathen ni ahi tahtah chu kei dinga chu kapompi khat chu ahi tin ahi. Lekhabu toh chun hung kigon tha a, tunia hi Pakai thempupa in kahin sotna dinga atao ding jong kadei poi. Kathi beina dinga atao ding jong kadei pon. Ajeh chu hinkho hi Pathen Bible a imu uva chu ni ijat lha ijat ihin diu chu Pathen khut a um e. Atepsa ahi. Pathen teppeh nikho lhin kahse ahi. Kadamsel dinga eitaopeh ding chu kangaichat pi ding ahi e. Hiche chu masapen a kahin sei tin tun. Kei hi kapenpi pasal nga ahi, pasal nga lah ahin, ni aumin, kachu ahile, khopi het in aumin, ihe cheh ve na. Khopi ni he soh kei in. Kei hi ahile, Manipur a mi phabep, pumpi chu hipon tin, Manipur a mi phabep, mi ho ho koma ti kasah le, ihe. Khatpa hi ahile, SSB pension ahin, ahivangin, tuni hin alim akimu pon. Ka upa u chu kaneo lai huna, apengkop ucha banga kingai tah a la kasah ji lhon a, aman a-o abol ji a, keng achungnung ding kakichu ji lhon a, kakidel lhon a, kapa in kipho bol lhon vang kingai ji lou, kakidel del jing ji lhon le, ama agang ji jin. Khatvei chu kapa in eipho lhon, kangai lou phat in, kangai lhon lou phat in ama hi agen jeh chun ajamdoh uva vin, kei kanong kai jeh min ahile, kapan chemkong in kachalpang tah ahi ve. Akom kasopipa SSB pension pa hi kalungsunga hi kaneo lai lhon kisim jing bou hi kalunga adang a tuni. Hichun kapate ho mi thum ahin, mi thum lah a chun, kapute ho, atahpenpa cha chu, atahpenpa hin chu, ta chu kapute u katin, kapate u ahi. Ole kapute u. Iti kasei ta. Kapate na. Kapate khat hi, tua, Thangminlen te, hiva, Tinmang te, Tinmang te ho hi ahiuvin, Thangminlen chu amasa lai in ahung ahiuvin, tunin ahung pon. Hiche Thangminlen te jouva chu, kapinu chu thi a, an neipi chu thi a, hiche jouva hi ji khat anei ja, ji khat chu thi kit na, ji khat akipui kit na, hiche nu hin chu, keipa le, keipa hi ahenpen ahin, abana chu kapa Tongkhai. Program a chun Tongkhai tin akijih in, ama ahung jou tapon, kanunga, nu toh, pa toh, panga, nunga. Te kanu, kanu achaina ahitai ma. Hung dingdoh le phante. Ama hi kanunga ahin. Chule, Lamka langa inko luko tampi um jongle, Lamka langa kona, kilometer tamtah a kin kinei a, khohsah tah a hung Kakam, Ngamkhokam, amaho hi pasal thum ahiuvin, Atahtin pa cha hi ihet ding u, Otkho ahin Chingnu, Thilkhuinu hi ahi. Abana pa chanu jong ahungin, Kakam, Lampuni, Khaiminlun hung dingdoh teu langa. Langa hung ro, kapa toh, Tingbom, sungkhat ting, chate lah a dinga, ahenpin pa chu, ahung pon, abana chu, abana pa jong ahung pon, abana pa cha ihet thei diuva chu, hiche nungah nu hi. Lampuni ama hi ahin, Churachandpur Parish a di, sin ahi e. Chule, athumna pa cha chu, eihon ijah jing ding u, Khaiminlal MCS mu itiu chu. Ama cha hi ahin, Mangkhokam cha ahin. Hiche hi Khaiminlal naopa Khaiminlun ahi e. Ajo lam tiang le, lekhabu lam phat le, thil dang dang ho i khan in chu, tun kum 60 ka lhin chungchang a, thil ho tun masanga, keima, ipi het dinga, alot lau, apoimo ho, kan pon ho, chen kan sai chen. Nikho thusim anseina le, tuni nikho kin iman lona pen ho chu jatauvin, tuna ban in char kit nung tin, inneinu maicham buidoh phat, nu Lamhing in amun le phat te hon kilo le phat tin. Tunia, bom se kei vai na ni ho. Kipa me, aban me salo tin. Pu Thangsei hi, sei hoi tho, sei them tho kiti la lou mi hi. Hijeh chun tuni maicham jong chu 60 mong mong chan tup hin tin. Tuin aban, lamtuna houlim. Pu Tongkhai chu hung talou jeh in, nungah Pi Heilam in phat in lahpeh u, kipa mente. Pathen lungsetna chang ka tapa kum 60 lhinna le ahinkho thusim ho abolna, tuni nikho a, ama kin a hung sa le thanga hung jeh ka gei a, tamtah chung cheh uva keima ka sam lou le kipa thu sei. Chujongle ama hi ka insung ma dinga mi kidang tah ahi. Alunggel jong hi na toh kibehseh, athusei jong hi na toh kibehseh. Ala bol ho jong hi ina ngai, imacha hilou e, ahivanga chu achi achi. Mi seilou ngam le jong ama sei la a bol. Ala bolna la kana khan. Mi hoimo le asu. Ai cho jong ka gel le, koiman seidoh ngam lou, ama la a. Ai, i seidoh ta, aseidoh. Ka gel le, mi ching tah in ka pe kit ta. Ka gel a ka gel ama. Mi kidang. Ala bol ho. Agil a gil thei. Ahivang a gil ka cha. Ahivang a i ol le le. Chi ngen si le. Ka kipah thei. Tuna hi. Ka pa. Ma thanu. Aya ati la. Ka kolai pa. Gari chena ding, ijat ni ahol hol ni. Ai, thong kai ko ma, ni sa ma, thong kai. Ate he pa na kilok behseh. Gamdang che ding ta. Ai, ti ti mi ta. Nang jong na ham na la. Ai, ta ha go na ti ko. Pa. Adang ni. Ama na na. Ka gel a ka pa jong ka tu pa, pa, pa. Ti cheu ma ni. Ti thei pha. Ama ni, ana kithi pon. Loupi tah a su. Ama ni ka kipah e. Keima thusei thu. Sa thusei. Na thu chen ma. Pathen in asanga tamjo in. Kipa min Pi Lhailam a konin achapa kum 60 lhinna chunga kipa thuseina le thilpeh pha in ngai ding. Tun insung mite lasahna pha ni hin din, kijo teng le, tuni nikho kin thempu a in panpi u Pastor Nunjilin Khongsai, Central Church Chassad, aman amun a pha in man tin chule, jouva maicham hung kimudoh teng le jong theisohna nei tiu le pan tun lasa ding insung mite phat ding. Ala chu mi themcha ning sa jong le, pama jong ahi ding hilanga, isopi, ineppi, ahilou le lungngapna ho, hetthei dingin. Achate mi nga, mi gup ahin, mi gup lah a hin, pasal khat seh ahin, numei thum akeng nei tan, akeng nei ho chu, sathei jong le tin langa hung ding u. Tintin, Arkim, Yongboi. Yongboi ning ni ning. Markim, Vah Markim. Tintin, Vah Tintin. Vah Tintin hi, a upi nu hi, eihon dan theng a lhah u ahin. Ama hi, Haokip mama toh kicheng ahin, Haokip lah a. Eiho, akhai a sei dinga, Molnoi te ahin. Abana, tua hung nu hi ahin, hi Vah Tintin. Ama hi, Haokip mama toh kicheng in, ahin Haokip lah a, Maokot te ahin, hilang lhang hi Maokot, api a, achenna ahi e. Abana hung nu hi, athumna nu ahin, ama vang hi Haokip ahi tapon. Inam laiya Haokip ahin tua hi Vaiphei, Vaiphei lah a Khaute ho ahi. Vatui uve Pakai, ini khulam ve nei mu tha jing u, kakipah uve Pakai. Masapen in, itobang phat pha, phat hoitah eimusah uva, masapen pen in Pathen thangvahna le loupina chang hen lang. Chule tuni Hinkho Seichah Kingona, hiche kalsunga jaum tah, isonpi um, Pa Hegin ahin, inunpi Pui, Pu Lunminthang Khongsai ahin, chule lungngapna, Pu L. Anthony Touthang ahi. Chule khosung, houbung sunga, anu le pate, nungah gollhang chate ho ahin, chule mun chom chom a kona, tuni Kingona hung jao ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, kaho jal in Pathen kathangvah in, kamasatah in, kangailutna le kajana Christa min in salam kahin pe ahi. Tuni hitobang kin loupi tah, Pa Thangkhosei Haokip, Malkimpa bracket a hin, Malkimpa kiti. Hiche Malkimpa kiti hi kakicheh naipoi. Hiche jong hi jou lang le hin, lekha themse lang le hin, hilchetna kangaicha nalai hi chu kaga seidoh nomin. Tuni hitobang Kingona hi chunga ahin, deia ahin, ijakai thilsem ho jousen jong eihetpi u ti hi kamun, Pathen kathangvah e. Assam kaum laiyin Dimapur a hin kin thupi tah chanu lhahna kin a hin kache ahile, nungah gollhang ho hin kilom tah in houbung a phattheina go hung jun ti hi loupi tah in thupi tah in asah u. Asah chai chai uvin go ahung jun ahi. Tuni hi, kapan ana seiyin, inneipan asei chu, October lha kichai lang hung hi ding ahin, ajou khat le hin, nikho le hin go aju dem ati. Lungthim a gel gel jing in tunin atahtah in asuh tah in kimu ahi. Hijeh chun kagel a hile, hitobang go ju ho jong hi phattheina khat ahi, phattheina go ahi tia hin, kaseidoh nom ahi. Thil tamtah ana sei talouvin, Pathen henga bang na, bang na iman masang uvin, Bible text khat le ni ana simkhom u hitin. Amasapen in, tunia text simdoh nom ahi. Psalm number 90, chang 9 le 12 hi kasimdoh nom ahi. Kahinkho kum jong akiphasam jin adei jitai. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahing jie. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheina adimin ache loloi jin alengmang jitauve. 12na. Hijeh chun chihna lungthim kavop uva, kahinkho nijat kasim thei diu neihil un. Chule abana, Ezekiel themgao bung 18 chang 4na. Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Pathen simnau thanom pon bonchauva dingin athu phatthei boh tauhen lang. Tunin kagel a hile, Pa Thangkhosei Haokip hin, What is life? Hinkho ipi ahi? Hinkho ipi ahi? Ahilouleh hinkho athupi dan, aloupi dan, ti kichen tah in tuni hin, hiche program ahin tahlang na hin, kichen tah in kamu in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni mi tamtah hin gel leu hen, Pathen in, ahilouleh kei hi bu hoitah tah kaneh a, diet hoitah tah kabol jeh a hi kadam thei a, thil tamtah hi kakitohdoh ahi tia jong lunggel nei jong um dalou ding ahi. Ahinla hinkho chu hoiya hung kon a, hinkho chu ipi ham tia kichen tah helou, adeidei a anop nop a hinkho mang jong um ding katahsan in ahi. Ivet a hile, lekha tamtah kasimin, secular lekha lang ahin, theology lang ahin, hinkho chungchang hi nasatah in debate ache ahi. Secular langa approach bol ho chun hinkho hung kipat dan, origin of life, hinkho hung um dan hi nasatah in theory, jat chom chom apudoh in. Pon khat loi in, hiti hin asei. Evolutionary theory ati. Hiche apudoh chu ivet a hile, hiche theory in asei nom chu hinkho hung kipatna hi thil dang ahipoi. Mihem hinkho hi, mihem hi jonga kona hi ol ol a hung kijijang a, mihem hung pengdoh, mihem hung pengdoh a hinkho hung kipat ahi ti asei na ahi. Ani channa chun Darwin theory hin hinkho hung kipatna hi hitin asei kit in, tui bem khat a, ahilou le, ipi ham vadung khat ham, tui kithonna mun khat a hin, ipi ham tui pan tabang, cells akitin sap pao in, pan tabang alum a um in, hiche pa chu ol ol a hi multiply, tamtah hung kigong khom a, hiche tamtah chu chomkhat jou le hin, hinna hung peng a, chua kona chu hinkho hung pengdoh ahi, hinkho hung potdoh ahi, ti asei kit ahi. Ahinla tunia isei doh nom u chu, Bible hin hinkho hung kipatna, hinkho chu hoiya hung kon ham ti chu Ezekiel themgao in kichen tah in asei doh ahi. Pathen thangvah in umhen lang, Pathen a ahi dan, origin, ahung kipatna hi Pathen a ahi dan hi ahedoh uvin, a theory sem chunga hin kisihna lentah anei uve ti jong hi akimu ahi. Hijeh chun tunia isei doh nom u chu, Christa ka insung mite ho jouse, tunia nathah in, ihinkho hi eiho bol thei vanga hinkho inei u ahipoi. Ahilou le eiho seithem vanga, eiho umchan kitup vanga chu hinkho inei u ahipoi. Ihinkho hi Pakai Pathen a kon ahi. Pathen in Eden hon a, alim le amel a, leingan ameh a, ahinna hu ahi. Akona hi hinna, hinkho hung kipan ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh chun tunin kagel a hile, hinkho kiti hi phat chomcha hinkho inei sung uva hin seichah ding, thilpha bol ding kiti hi tunia eiho jouse tunin ivet a hile, Pa Thangsei hin kum 60 lhinna, Pathen in kum 60 chan ahin puigal kai tan, hiche sunga hin aman ajou in ahin sei tan, hiche 60 sunga hin anatoh a thilbol ho, ala sem ho asei in, ahilou le thuchih thil tamtah hi alokhom in, igel a hile ama tabang hi very unique, pai kasa lheh jeng in ama hinkho hi thil tamtah hi agel in, thil tamtah hi abol doh in. Tuni, ama hitabang thil loupi tah, kum 60 chan geiya Pathen in ahin puigal kai a, thil tamtah, lolhinna tamtah anei jal in, alolhin Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tunin Christa ka insung mite ho, eiho jong kum 60 kiti hi ivet a hile, ilhum kon lang ahitan ahi. Bible chun kum 80 adam thei pen jong kum 80 kadam uve, tin asei in ahi. Tunin kum 60 kiti hi very, very important ahilou le, ipi ham, hinkho a dinga hi athupi laitah ahi ti hi kasei doh nom u ahi. Nilhang kai lang chu hijongle, 60 lhing ho hi, ima jouse, thu lam hihen lang, la lam hihen lang, ijakai experience lam hijongle, aboncha hi amaho hi, kum 60 lhing ho hi resource, thil jouse hi, seimo, bolmo, helmo anei tapoi ti hi, tunia kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun, tuni, Pa Thangsei in jong kum 60 kiti hi, Pathen in nasatah a, nahetna ho, nachihna ho, nabol theina ho hi, Pathen in amangcha nom nalai ti jong kasei doh nom ahi. Second ijat nanei ham, minute ijat nanei ham, hiche ho jouse nanei, phat nanei ho jouse hi, Pathen thangvahna ding le Pathen loupina dinga imangcha u hi, Pathen chate Christian te a dinga Pathen in eiho dinga tohgon lentah, mopohna lentah eipeh chu ahi ahi. Hijeh chun tunin kagel a hile, jou lang jongle hin, hiche lekhabu them suna tin ho jong inei ding ahin, Ezekiel themgao in asei ma bang uvin, ihinkho hi Pakai a ahin, ikiletsah pi thei pouve. Ibol thei nau, ineina gou hen lang ijakai, chuho jouse inei ho hi, Pakai in eipeh u hijeh in, ama loupina ding ahi. Hijeh chun tunin, Ezekiel themgao in asei ma bangin, nahinkho, minu mipa hinkho ahin, chate hinkho hijongle, boncha hinkho jouse hi, Pakai Pathen a kon ahi, ti hi gel ding chu hitin, hinkho chomcha, phat chomcha hinkho ahin, Pathen thangvah uhitin, Pathen loupina dingin thilpha bol u hitin, ahilou ahile phatchomna tamtah bol u dingin Pathen in ibonchauva chunga Pathen in phatthei boh tauhen lang, Bible chang isimdoh ahin, tilkhou isim ho. Pathen in chan cheh uva dingin athu phatthei boh tauhen. Sopi Thangkhosei Haokip hi Pathen in anu oi sunga hung kijil a kona ahinkho, ahin pui, ahin pui a. Tuni kum 60 alhinna, pen ni nikho loupi tah a, khosung, khosung houbung mite ho, nisa in hang, sopi sanggam mi jat toh kipa thuseina, Pathen ithangvah khom u hi, ibonchauvin, ilungthim cheh uva taona nei u hitin, keiman agi hung tao katin, nabonchauvin hung kithopi uvin lang. Taona nei u hitin. Hatchungnung van le leiset sema, hinkho jouse nasemdoh pa, hingjing ka Pau Pathen. Tunin naphattheibohna, adamlai hinkho a hi Pakai, nangma loupina ding le Hepa, thilpha tamtah aboldoh jing theina dingin, nangman ama hi damtheina phatthei hin boh din nakoma katao ahi. Lungset in Pathen, tunin a-in neipi in Apa, ama dingin maicham ahin sem e. Hiche maicham hi Pakai, nangman kin lampi nasan a, ama dinga damtheina le kipana, lolhinna sangtah nei jing theina dingin, hiche maicham hi phatthei boh din nakoma katao ahi. Ijakai tu jingkah in Hepa, nalhacha lhinglou hi lhasam hijongle Pathen nangman, kakhut hi athah pen nangma e. Pakai, hiche kasopipa, Pa Thangkhosei hi, nakhut jet lama hin tham in lang, na Lhagao Theng in hin phungvuh a Pakai, adamlai sungse a hi Pakai, hitia chu thilpha tamtah aboldoh theina dingin, nangman achunga hin phattheina tintang hin boh dingin nakoma katao ahi. Ijakai nai sunga Pathen katao jouse hin, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Chadonna taona, Pa Thangjou Kipgen, Mission Chairman, Central Church Thasang in lahpeh uvintin, Siuping le Pau Hetjao pu thensohna kin, ni chepi pai diu ahin, tun Pa Thangjou taona mang dingin kahin kou e. Kikhel ti neilou, hingjing Pathen, kalungset in leiset in Pakai. Insung miten kipa vetsahna in, chatite ahin hop ding u, chule changlhah ni ding asem uvin. Hiche kahin neh theina ding u Pakai nangman neisuhthengpi uvin tin nakhut thenga kahin lhahdoh ahi. Kipah e, tunia pen kum 60 nikho man ding sanga kana gel masat pen, kalunga kana boipi jing, mi jong kana suhgenthei jingna, thu le la kana hakhona pen, kaphat atamjo kamanna pen chu, tunia kisodoh ding, kihongdoh ding lekhabu hi. Hiche lekhabu hi kaboipina ana sot tan, abang kom le kaholdoh sa ho jong chu kamansah hi. Ipi a chu hiche lekha hi kakhohsah ham ti chu tuni hin ilanga kisonpi ho hin, chule mipi ho, kineppi, lungngapna, kinthipna ho, amaho jah dinga kasei nom chu, eiho hi pao khat tho ho, Thadou Kuki in kiboi boi jongle, pao khat tho ho chu pao khat tho ihiuvin. Hiche holoi chu pi le pute in aman u pao gil tahtah tampi hi aum kahe in kamudoh. Ahile, khantou dungjui hin tuhin, mi tamjo hin ipao hi akhohsah kit tapon. Khohsah talouvin, eipao sang chun mi pao, eima chon sang chun mi chonna joh hi ingaisang uvin, ikhohsah u ahi. Tulai chun ipi kibol hen lang hijongle, akoima chun ajui ding chu pon. Hijongle, apohnetna dungjuia chu, paochang gil tahtah ho, bom tahtah ho, a meaning nei ho hi, hiche ho hi khangthah ahi dia, hiche lekhabu hi ahin ho sanga khangthah ho dinga phachom dinga hung kingaito ahi. Hiche kingaito pa hi amasa penpen in tua Tilanga, eiho, tu le tua dinga VA Secretary, khopi sunga, Tahsan khopi sunga Semanga bang, Pu Khaigou, school apol a. Ama hin, eina haboi tia, phat chomkhat deu a hi kamansahna lou dinga chu, aman jong kei sang hi khohsahna ana nei jin, diksa eina khumpi, Thangkhosei thuchi ati, eihin pi. Hichea chu hung pansah a tunia hiche hung kibol a, tun ama hung dingdoh na pan te. Pu Khaigol Touthang. Hiche pan jong chun ama diksa eichinpi, hiche chu kana koi koi. Tuti hin akum vang kasei thei tapon. Phat chomkhat deu in thu le la ho chu kahin la khom, kahin la khom kit in. Hiche chun Thangbe, tu le tua high school langa assistant hoiya pang ahin, ama hin press langa, Lamka langa taona thei dinga hi asun ajan a, eiboipi ahi, hichun, oi Pu Thangbe, ama hung dingdoh le pante langa nau pang ja. Thangbe, ama hin, oi Pu Khaigol Vanjam a chu, ama hin hatah a eiboipi a, hichea kona chu tuni a hi, thilsoh thei, thei dinga hi, lekhabu chu inei u ahi jeh chun, ama chu kipa thu kahin sei, ama hi, pi le pu te kikhopna dui a chu, Ninghoikim pa hi, Haujakim pa hi, pu chu hi ahin la. Le, ajou a, Pu Semang pa chu, ama hi Kingneining pa hi. Tun, lekhabu masang chun lungset khat chu, Malkim pa chun sei ta ding ahi. Ole. Ane lou in ne la, don lou in don la. Chamina kikou, Malkim pa kahin ti pa hi. Malkim eipao hin ar oso hi aum hi nai la, kana kona kei in. Hijeh chun kei hin, kachanu min peh a hin, ar oso jaosah in. Malkim kati. Matianga U Tintong chun Meitei pao in ale. Ha, Thangsei, nachanu min hi adih e, ipi ti na. Meitei pao a kile a le, Mangan, Sengteba, Isu Suba. Min chet um ang kai khat ahi poi. Kachate min chu midang min toh chun akibahpi chu um hih e ti kahi. Tua Thangsei kiti hi. Eimi te lah a hin kihou le, Thangsei hi min tampi lou. Seikhel ko ding, Baite lah a ko Thangsei kha jong aum ta. Hichun kei hin, chate min hi, mi min toh kibah hi, em ta hi, kabol, hichea chu ma tin tin. Ahilou, ning je ning, ning a kipan a, ning a kachin. Ja le le kakan sa. Ma tin tin jong chu, tin tin mun ni ka. Ahile. Tua, Chonghoi le Nemneithing hi, amani hi, kin kasem ahi tah in, api naolun te ho kakisemsah a, amani chuan, eiho min tabang bang asem. Chamina kikou kiti hi, eiho ilam thu ahi, pi le pu te, chamina kikou pa, kingailutna tah, kilungsetna tah ana nei u. Ahin chamina kikou ahi vang chun, chapang neocha khat chun kei chun Malkim pa tia le, hiche chu noisena. Hiche chu phalou. Ahin, chamina kikou pa hi, ikum kibahpi ham, ahilou a, isanga dong de, isanga chunglang sese chu kei, chamina eikou. Tun jong ikhosung uva hin, mi phat phat mi hin, Thangsei eiti pon, Malkim pa eikou hi, phat phat mi kahe. Midang ho sang chun, midang ho, kamin a eikou sang chun, Malkim pa eikou ho. Kalungset jep, kangailut jep. Tua, eiho, Bible le pa khu, Jamchinlen pa kiti lou ahi. Oi, pu tong ve. Ninghoi pa. Eiho, haosapu chu, pu tong pu chu. Ngailam pa. Tua, eiho, building chairman pa, Pu Ngamson hi, Khaigou pa kiti lou ahi. Dunpulen pa ahi. Hichu ahi. Kei jong tuni, kei chu chamina kikou thu. Pastor pa toh lungdon thim dia chu kahin sei. Kahin polut diu jong chu. Mi phat phat chun, adih poi ti lou em, amin vang sei dan dan kati. Ahivang Markin pa na kiti adih poi. Ipi ti dem, Thangminhao pa. Phungbui a kisuh teng le, chapa, amasa pen pa a kisuh. Hitia kikou pa a chu, icha tahpi na chu kikou. Hichu kasei vang kei kanom. Ahi chu anom louna la ho chu, ahet thei lou, adal khat um lou, asei khat um lou. Hichu kasei. Tuni amasapen in lekhabu kahin sei tai, lekhabu isuhna ding ahi. Lekhabu suhlona ding ahin sum angai le. Sum 100 chang kinei louva, 1000 chang kinei louva, lekhabu suh ding kati. Abang le kakigel le, kibol a tadam kati u ding. Ahivang chun, maivun sana kani kani, ti jong. Ahi ti jong, kitim le, kipetna ding chu ama le kibol. Tua PhD sim lai, Peter Ngamlet chapa, ama chu ka phone a kasei. Ama jong hin ana hetpi ahi ta. Kasah. Sum le pai thu kasei. Ama jong kaboi. Ahivang. Account number chu le. 1000 ni, 1000 a phone chu. Kahung kipe ni. Ajouva, apa kahin dohsah. Pa kom chapa. Ai ni le, ai ni le koma, atu kasei kit in. Aman 3000 in pe kit in. Bana chun kamalcha kum jo le man ho, kasuto in. Alekhabu tetpa, Jalheipa hi, kan kote ho ahi kit in ahi. Hijeh chun, kol le tah kom pe chun, kakihou hou le. 4500 tabang hi. Kahin, hiche lekhabu tahdoh a hung. Hiche lekhabu itahna, akitahna ahi. Thil hi akibol pet sangin, akibol lou phat ahoi le. Aki. Ijat ham khat ni sum ding ham phat ni. Seipao kaman sei le aman lo ta pu ti chu kong ko pai. Kong ko kai hi, ba, kum dang le, ba, ama chu yo, si kaman si. Ama in, Doctor, Professor ho, mi thum hi lam. Ana kihou, ba, yo si, tunia, abon si ke ba, abon si ke. Hiche aphatah ding kibol jong le, Pathen apan louva le, mi ho, thil apao tabang a lah ko, thil apao tabang a lah ko, ngannomna anei lou ding ahi, hiche a chu, kei dinga, tunia, kum 10 a, lekhabu thilsoh ding pao. Ahi, lekhabu min bol nung kai ti, kineppi, kisonpi, kiti bol. Lungngapna kiti bol nung kai ti. Hiche kei dinga, Diamond Jubilee song tabang ahi. Song tabang ahi phat na. Ahung hung ding. Le athi hung ding. Hung bol ding. Tunia, KSO President, Tuni nikho ikiman joh nauva, kineppi, kisonpi, Pu Pui, Pu Hegin Kipgen, President KSO Puri. Hiche lekhabu chu hondohna hin nei tin, chujou tengle hinsona taona hi eiho Pastor pa mama in hin lahpeh diu. Okay. Hongdoh dingin, tuni nikho a, Isopi pi Pu Hegin hung dindoh pi le kipa minte. Ahile, thudang tampi sei talouvin, chi nei pai ngal u hite. Pa Thangkhosei Haokip, Markin pa, kum 60 lhinna le, Paohet Japu, chi lekha hi tunin, keima, Hegin Kipgen, President KSO Ukhrul in, hondohna kanei tai. Taona, hinsona taona, Pastor pa in nei pu. Lekha phenga Israel te phenga pat a, savun hing phenga suh uva, ajol jol a hing uva. Hitia chu Pakai nangman phatthei naboh a, hiche angsunga nangman Iu chau ta le, atlou pumpum a, hinkho kaman nau, Pakai nangma in. Genthei te, lhasam te lah, nangman nakisulopi in. Nangman genthei hahsa ho, naumpi ti kahe in. Hepa tunin, adeh in kapa Thangkhosei Haokip ama namangcha in, hiti chun, lungthim chintupna le geltona napeh a, tunia hiche lekha, Paohet jaona lekhabu hi, Pakai namin jal a hongdoh thei le, simthei le muthei dia kaum tah jeh uvin namin kathangvah u ahi. Achunga hung kisanal ho jouse jong Pathen nangma in, athilpha bolna chung uva tahbeh a nangma naleng jal a phatthei naboh ding katao u ahi. Tua pat a hi Pakai, asim jousen amu ding u, ahet thei ding u ahi tah jeh in, asim jouse jong nangman phatthei boh in lang, hiche lekhabun adoi atup ho hi kichen a hetgilna, muchetna kanei theina diuvin jong phatthei neiboh diuvin katao u ahi. Hijeh a hiche lekhabu hi nangman hin mangcha in lang, mi tamtah a dinga Pakai, tahsa lhagao a phatna le khantouna machalna kanei theina diuvin hiche lekha hi nakhut thenga hin lhangin, hatchungnung Pakai Jesu min in katao u ahi. Amen. Ama lasa, ama lasem a kona, themlai chapang hon lamna nei diu ahi. chingtin mu uvin. Meibol ham mo, meikhu ham. Uili nemin thechan. India gam le Burma gam. India gam le Burma gam. Pusa pasa hung leng, mavang tin chang hung leng. Jutin matin hung leng, lengsi akhong akhong e. Pusa pasa hung leng, mavang tin chang hung leng. Jutin matin hung leng, lengsi akhong akhong e. Lengsi akhong akhong e. Hello. Kipa pinte. Markim pa kahi in, Markim langa hung le chu pante. Kachanu, kachate la tahpi in. Markim pa kahi na, Markim in amaho hi. Eihon alhangpi a hin thil khat akibol le, akibol pa chu ichepi pi ji. Ajeh a kanunga in ahin sei banga chu, kei hi mi toh kitohlouna tampi kanei. Pastor ho, pon akihol mo le, pastor ho koma ihol le kimu lele ji. Ajeh chu pastor ho hi min pon atampi ji. Hichun tuni hin pon ima hi ken kahin min pha pon. Ajeh a kasei, eihil umlouva Pathen a kona kahet. Mi tampin bol thei jongle, amaho chun machine jang uvin tin, ajilna um intin, ken jilna kanei pon, machine kajang pon. Kakhut tah a, paicha a kasei, ti Vongthing, Malcha Votko, pi le pu tena ana man hiche hi. Tuni a, jin kikou ho, kachanu in tina ni, masa penpen in, isonpi Pi Bui, Paohet Jaobul lekha khat le, kongphal khat. Kineppi Pi Bui. Ama hi Mongkot haosapu, apa hi Mihat Jamkhulun kiti chu. Abana lungngapna, lungngapna. Nahon nabol u le chief guest, guest of honor, functional ti u hi. Kalen keima kinei, kasah nung pen sa. Abana, thempu, eiho pa va chu thempu ti diu ahi. Pastor pa, thempu pa. Thempu pa kin sunga chun, houbung hiche hi kum 60 kalhinna hinkho seicha a, houbung in kamin a nakiching ding uvin, maicham, ken hon, ipi hon nabol ding uvin, maicham kin ding uvin, umpi e. Thilpeh neo khat mang kit ning tin. Tun, chapa khat kanei jin. Ajo, chuti a khu hung jao dem, jao lou dem kahet poi. Chapa chang khat nei. Got kai jang khat. Ahilou a le, theipi chang jang khat kipoh a, gamgi la chi pa akibang e, ti kaji na. Ahin, hiche kachapa chun, phunggui akisut teng le, ama akisim ding ahi, chun, ama in, thilpeh ding phat phat ho hi, kamounu joh kati, kamounu joh ni ni. Kamounu hi, tel lang te, tel lang te la a, tel ngo bu thol te ahi. Tun, Paohet Jaobu sodohna dinga ana ha boi pen pen amasa pen. Oi Pu Khaigou, ama chu, aban le, Oi Pu Thangbem, aban le, aban le Pu Thangjangam, aban le Pi Ningchin. Oi Pu Thangbem lou ha. Thangbem. Kino hi vo. Abana, Pu Thangjangam. Abana Pi Ningchin. Tua hi khat, ni, thum, li, nga, gup tabang pe ding kanei in, hiche hi kachapa, pasalpa. Adang sese in imu chim lha diu ahitai, ni lama. Litan langa, sun le gina kakou ho. Amaho in amu lou diu, amaho mu ding beh chun kachapa Thangminhang chu hung in tin. Amaho hi kamusah lou ni, chapa khat seh seh kinei a. Ana. Insunga dinga, tua kanu achaina, kanu nga, nu toh, ama chu, asung hi, hoiya koi u, ahol mo hi, ol in a ikhat hi ahin, a in uva kin ima kimang jing ahin, hichun, chapa chomkhat kanei, insunga dinga mi upa, amaho dinga jong, akikamboppi jing diu ahi jeh in, kachapa in, kanunga chu, insung sum, tap sum, tiu hi ti, ti, ti le phan ti. Tun, Patong, Patong, Letgouhao, Letgouhao, Angu, Patong. Nangni hung lhun a chu phante. Letgo ho ahin, ka insung mi mama u ahin. Ahin, Patong jong ka insung mi mama u ahin. Akhil khil a chu themkhat kahin bol in chu chu ngeimai neilou diu ahi. Ama apa hi Thenkhogin. Tuibong Lamka a ko khop khat ama le apa hi compere la hi min la la jing thusei them tah. Aneo lai a ana damlou. Ama cha ani na ahin Shillong a BA sim lai. Tuchunga hung la ahi. Hiche ho la ti khat na kisei le. Mi tampi angaima um ji jin ama hi. Tunia hiche kongphal kiti ho simna dinga kapu lai hung phone in bol ji, he Pulin, nakin phat a chun ten tia kahung ding hi Shillong a kon. Ngailutna neitah Shillong a kona hung ahin. Hichun ama jong, amaho ding momo a kaji ahi jeh chun, kachapa in lekha khat, lekha khat. Bana, Tong, Khotong, Ol Khotong. Ama insung mi ahin, eiho khun a hesoh uvin, ahin kineppi, kisonpi, lang hin aha lou maithei ahi, phai sunga. Na lesson hihen lang, ahahsa, apui kiti ho jouse ama hin. Agari neo a, thao akisun na nung hei ma jeh a thu a. Tuchunga kachate ho, hung dih dih a jong hi hatah boi ahiuvin. Hijeh chun amit lam hi, lhasam ham, lhasam ham kahepon hijongle. Hiche lekhabu khat hi, kachapan hin pile phante. Bana, Ngamkhokam, Khaiminlun, Lamkhoning. Hung kilo chu phante. Nunga dinga nunga hoipi, sangpi nei tu. Ilou ni, itha ni ahi jeh a chu phante titi dei dei hung kisei ji ahi. Kin ni le hin, ikipah ni ahi jong, ida ni ahi jong, ida ni ahi jeh a chu bolkhel, seikhel, seiding lou tamtah kinei. Ikipah ni ahi jongle, ikipah ni ahi jeh a chu, ikipah behseh jeh a seival jong kinei. Isei ding lom kisei lou, isei lou ding beh kisei jong um ji ahi. Ipi chu hijongle tuna i gojuh jong, alhase jong um ding, alunghang jong um ding, nomsa jong um ding. Ipi chu hijongle, keiman kana khomto a kaji chu hinkho seichah kati chu. Akoi jouse, kei jong le le a seichah ahipoi. Nangho jouse dinga, kei dinga, akoi dinga seichah ahi. Tuni gojuh jong hi seichah ahi. Kakipah. Thuchih sim dingin nungah Kimsi Mollen. Chule tua thuchih hung kisim ding ho jong hi Pa Thangkhosei jih ma ahi chun chu mipi hon ihet thei diuvin kahin thum e. Kipa thu kahin sei chu. Chujongle Pu Thangsei happy birthday kahin pe in. Tunia kahin sim ding chu le thuchih in hin sim pan tau. Pap kicha lou a mona jong thim kichanna na, kitahna neilou mi chu lamkai a chung a pansah lou hel din aphai. Itha in ato kalval a toh hi, kum le sang getna ahi. Nagot kon le jingkah matah a thou dingin kigon. Mi baicha dingin sopi sanggam ahah in, mi hou dingin sopi sanggam in ko atam e. Mi hou in cheng thei nahi a, Na sopi na inko na in henga ahung teng le hahsatna thu le vetna thang thu na nei thu jengin houlim hih in. Mi vaicha lunggel itobang ahi gel inlang thu seijin. Sanglhum lunghol ahah in hetthem angaije. Na chunga mi alunglhai a akipachana vang na nei ding ahi. Phattheina chan nom le hopsom kitup tah in pen. Na chunga lunglhai lou atam chana na gam neo ding, vangsetna na jui jing ding ahi. Mihem itobang ahi akivop pia kona hetthei ahi. Mi na seiset jing ho toh kivop chu seiset chang tei ding mong ahi. Sum le numei ja kitup lou tahsan thei hilou, lamkai thanei pipua kilhen kha, nei kha chu mipi vangset ahi. Pap kicha ju a lop lou mi kitah ahina kihetthem, Pathen ging haosa a khosunga dan le mol tampi sem angaipoi. Dan tampi kisem hen kigahna khotah tampi kinei jongle haosan ajui lou le panna bei ahi. Athuma pan sangin ahoma pan aphai. Khopi kivaihopna danpi noiya haosate athem aching alen alal ahan apao um cheh ding ahi. Mi lhiso jingna, kal jingna, lunglhai louna nahile vangsetna nadalhah lou hel ding ahi. Thildang jouse akipatep thei vangin jinei akipatep thei poi. Tehse ayeng alouvin akidai ngai poi. Chapang dainom hon jumna akimu nom e. A imu tahbe ho atho beijin, akimutsah ho atho hah e. Kei sei mong mong, kei gel mong mong kiti hi mi toh kitoh louna ahi. Chapang kivo chu anat jeh a kam ahipoi, akivo jeh a kam ahi. Kol lam le ahtui da in panna anei le, nang itia panna bei a um nahi. Kingailutna dihtah chu, thina tilou adang imacha nakhan thei poi. Damtheina jouse khamna thei ahin, khamna thei jouse damna ahipoi. Hetthem louna muna noise akichangin, akihetthem phat le akichang tapoi. Chapang chang khat na, chapa chang khat nei le, thalpi chang khat, gotkai jang khat kipoh a gamgil a chepa kibang e. Houlimna phat khat ana nei u hitin chu, tuni nikho kineppi Pipu a in ipan tiu, Pu Lunminthang Khongsai, MC Litan Haosapu ama phat kan pe ni. Amasapen in, itobang phat pha eipeh a, Pa Pathen thangvah in hen lang. Tuni phat a, ja dinga kilom, Tingthingpu chule, Kisonpi Pipu, chule nunngahna, Vantina Tousung Haosapu le, Tohkhompi Simang Kachong, chule, Sung mite ho nabonchauvin ka dana salam kahi. Aban kit a, tunia buju le kap puma program eiguntupi teni, amani chunga hung kipa thu kahin sei kit ahi. Tunia hi hung lou dinga um kahin, kadam thim lou hi. Kapu si hin jongle, hung lou ding kati le, kapu pa hin, ahin pai hou lou ding jeh a kati nai kahung hi. Mai tehse vangin, hang sunga program akinei teng le, kei jongle, program ho chu, hung support teng le, ama chunga kipa thu kasei kit ahi. Tunia hitobang program abol ho hi, eiman jong, eima insung nel a, icha kum khat kum ni bat jong bol jou ji lou hi. Ahinla aman, Pathen lungsetna jal in, tunin kum 60 lhinna birthday ho hichan akimang kha thei ahile, ama chunga jong kipa thu kasei kit ahi. Ama thu jih, Hetjaobu ti lekha hi, program kamu a pat a hi ama thil jouse kalungdong hi ama hi. Miching tah ahin, kasathem kiti ho hi, thusei jong athem in, abook jong ahat in, ijem tile lekha jihna a abook jong ahat in. Thusei jong kathem pon, kei thina chu toh poi hin. Thusei jong kathem pon hijongle, kahou jong kah tin tin chun, kahung kalson phat in kapu chu pa neo khat kapi na min hung kilah pan te. Pamin, Mongkot haosapu a konin houlimna le kipa thilpeh khat ingai uvin. Tuin, pi le pu ten ana chang uve sim dingin, nungah Kimhoi Haokip Kultu. Ama jou teng le, lai ni sapi tivin, Pa Jekulen, na jong chu khanai ni nei ti dau chun kha te. Tu, pi le pu te chu ipi pi ana chang uvam ti sim dingin nungah Kimhoi kan te. Thingkho a kiti lhung nei poi. Thingkho kal a pasal in an akile nei poi. Ju le va tho masanga gamchi apha poi. Jana naosen akipo le velmang anu ji uve. Nidang sana thing le go ale langa akikai pha poi. Khojin til le tusat koi bol lou ding ahi. Gamgina a aigo adei pouve. Nilum le kot kha tei ding ahi. Jana gultu aham le khosunga lungdon lunggim nasatah a um nom e. Koi aham le kho acheng jou poi. Apa in kho alen khup. Sakhi khosunga lhailut jong, khosunga abalut le khogenna hahsatna ahi. Uichan khosung lamlena e athah le numei pasal akijor gei aum nom e. Api akhon le nupi jor gei aum nom e. Achal akhona anung gei anung oi aum le aneite inchen hahsatna ding ahi. Atui la a, alen tah ajao le, khe le khe lou le, ahaona ding ahi. Atui la a, aneo, kikhal aum le, amanna ding ahi. Uichan leitol akhut le, insung mi damlouna ding ahi. Lasa dingin Pa Jekulen, aman asah ding thu Pa Thangkhosei in asei, malai pi le pu ten ti la chun sah ding ahi. Ama jong hi chi khang masang jeh ma chu, lasa ani min chi he. Kol nunga anu ti kama hin sah e. Amasan tuni, Pa Thangkhosei birthday. Lasa thei a kakin, Pathen kathangvah in. Chutin le, guest ho jouse jong kajana salam kahin pe in, ahung kikhom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chutin le Pa Thangkhosei pen nikho, lasa a, eihin geldoh thei hi, eihin geldoh thei jin ama chunga, kipa thu kahin phong in. Kahin sah ding la hi ahile, program a umchet chu, kajuidoh jou poi. Pa Thangkhosei kaphah louna, hin tin, la hi kahin khel in, kahin sah ding ahile, Lenna gam a, Saikul lhanga kadei lhen pen ti chu kahin sah ding te. Betsy, Betsy, hatnu, hatnu, ita mo. Lungden lunggim petho jou poi, nei hung pe mo he nao kim ko. Saikul hanga kadei nante, lungdei Kimboi, ipi lung nagel tam. Betsy, Betsy, hatnu, hatnu, ita mo. Katho jou poi, nei hung he mo, he nao Kimboi. Kati pai. Pa Jekelin, na o achun nai pon, kipah lheh jengin. Lasa ding adang ho jong khatvei hin phongdoh in kate, Lalmon Ngaite Koikai, aman Jessamy Road isahpeh diu ahin, Mangpithang Kipgen Chassad in Simgam Chalot isahpeh diu ahin, Exi Minthang Kultu in Siala Nu asah ding ahin, Holkochan Haokip Maokon in Senkul-ngai asah ding ahin, lasah them tah, Mangjakai Haokip Chassad in Lamka Lamka ti chu asah ding ahin. Haolemhao Haokip Chassad in Jukham Kahim ti chu asah ding ahi. Koi jouse chu tuni program a, tuni kin a nichal ha ding ahi nalai in. Tuin aban ding hin phongdoh in kate. Chanchanpha sim ding, nungah Chinneihoi Haokip Phungtha, ama in kigotna neipeh ding tin. Ama kigot jing lai in, khat kan seidoh nom chu, ama chanchanpha sim phat hi ahung kichai teng le, houlimna, lungngapna Pu L Anthony in ina neipeh diu ahin, chua chu thuchih sim ding, Golhang Lunminthang Haokip IC hung intin, Golhang Lunminthang in thuchih ahin sim chai teng le, tunia kisonpi pipui, Pu Hekin Kipgen, President KSO Ukhrul in houlimna nei kit ding. Chua chu Jailagol sim ding, Golhang Lunminlal Haokip Gampal hintin. Chuche kichai teng le, Chassad Student Union in pal ho in phat ana kilah diu ahi e. Tuin nungah Chinneihoi kikou uve. Numei thu lah lou jong hithei lou. Numei thu thua nun behseh jong aphat louna tampi aume. Igol ipai ikoma ahung le lupuma kihoupi lou, kihoupi ahilouleh imakhat toh puma kihoupi lou aphai. Lampi chesuh chetouna muna tingban, tinggui bol lou dingin aphai. Thi nikho le pute langse sungsoh ding, tucha langsen atom ding, adang sese in sum anchang choi ding aphai. Akiloikhom organization le akiloikhom kidemto, kiseisetto tilouva, changval, changtuma kiloikhomna khat seiset, dembol lou hel ding aphai. Ji le cha nei jouva nungah thu, golhang thu seiya kihoulim hi cinema kive, World Cup kive tabang ahi. Apeh ei kin ahin, alah ama kin ahin, akimanna chan khol lou ding ahi. Ikin lou khatna kikum, isei lou ding khat sei hi mitmona tah, min i isah louna ahi. Mi khat thusei chu eima het mongmong tabanga sei lou ding ahi. Ithil kiu, ilo kiu phatecha a kihetup a, dingchang tah a um hi mi gucha mi jong ho venna phapen ahi. Isanga tah ho noise tah a hou lou hel ding ahi. Isanga dong jo hihen, tah jo hijongle, eihil a, eikhoh mi chu eingailu mong mong ahin, asei ho jouse phatecha a jui tei jin aphai. Thi ni man ni le lunghan, mi mah ding thu seilou helin aphai. Kolai a iche le chomkhat beh toh teitei ding ahi. Kolaina mun a mi jahda ding thu seilou hel ding. Kolai a akipan a kijumsona ding, minsetna ding aum le, thipkhen cha a kipotdoh aphai. Mi toh touna khat a natou khom teng le, namal thing dotdot hih in. Japi lamlhahna, lampi a nen, nachil, khahso le kidah um ho set hih hel in. Nakisil teng, mi mu louna ding, akisil lai a kisil ding go teijin. Kakipah e, keima phat. Tunia lasa ding isei ho hi mi chom man chang hi. Akin kimanpi pa, Pa Thangsei hi lasa ding a kigong pon a. Ta, isah sah diu hi, sah lou diu ham? Okay. Kipa me. Tun mipi tamtah in jong ideisah uvin chule tunia isonpi pipui Pu Hegin in jong adeisah ahi toh kilhon in, Pa Thangsei jong lasa dia nani kigo te hi. Tuin, Pu L Anthony lungngapna. Tuni kin a lungngapna a ipanpi u, Pu L Anthony Touthang LMA neipa in phat in lahpeh u le kipa mente. Kipa um jeng e, mi jousen anniversary, birth anniversary kiti ho aman jou lou ahi. Atamjo hin akum a kisim tha ding kichi chia chi in ngen ahin. Tunin, Pu Thangsei in program ho lolhing tah in kigun doh in, nute pate tah le insung jong mass moral support abol in tunin 60 birth anniversary kum 60 kilhinna houbung mipi te ho toh kipah tah a aman khom theina program hon semdoh in achunga kipa thu avel kaphong in ahi. Tabana tu hiche tulai pao dictionary tabang, dictionary lou tabang khat ti di chu akiguijopna ho, aseichena ho, translate abolna ho, lekhabu jong hi tunin KSO President Ukhrul in thensona kin ahin la kit tan, adol tah in Pastor Thempu in ahin thenso tan. Hichun keiho jouse hi gam leiset a mi ho jouse chang thei pon ahi. Mi jouse na gel a tup ahi. Ahivang mi jouse chang thei lou ahi. Adeh a jong hi, hitin kisei nang le, apahcha, tah le, iti sei dam, recommendation bol behseh a na hung agel diu ahi. I gamsung a dia hi, radio a lasa, tah le, question answer kidohna program ho chu, mun mu chu ama jong hi kit in, gam leiset jong asulen lheh in, tah le, akho, alhang amol jong achoi an lheh jing in, U Thangsei. Tah le, program ho jouse a jong hin, gamdang dang a jong hin, kouna in a program ho um jing in, hiche ama keu hitalou in gam leiset u, Ukhrul District tah, Kamjong District hitauvin, abon jeh a gam leiset u hi, appropriate sah u ahi ti kasei doh nom e. Hichun tunin, kei jong, hiche mun a hin, kiminvona jat jat semin cha in, in pansah nei le, kakipah in, ala bol ho jong hi, keiho gollhang lai, jinei masang lang ana hin, kichol a kisa phat le, jinei masang a suti kahung uva, khurung khuvai a, guitar kapoh uva, CL la nung kisa ho. Loi le pai tampi tah thi tan, tunin milui ho, hiche khang a, gollhang hinkho hin mang ho, ama la sah lai tah a, gollhang dan a kikim, gollhang tabang a kikim ho jouse chu. Tunin Chahsat khosung a jong hin, hetthei ding khat cha um tapon, kachang leng leng tabang kahi tan, hichun ala kangai jeh a le, Pol 10 kabol u, bol masang chu chu kan geldoh jin ahile. Tu jong hin ama la hi, kalha jin, kangai ngai jin. Lampi jot na journey, happy journey a ngai ni. Tabang hin ti nai le, hiti nai le. Tunin Malkin pa, kapa min, min pha na nei, na kinepna tabang jong cha kibol jou pon tin, Keiho jani tah chu program kinei hin, alol alo, iti sei dan, maximum, minimum, maximum a kichai hi chun. Asunga hi, atam lam ahipoi, lakh 2 ahi bou e. Mipite ho khut beng peh ute.